Ngwi pyaw nhtoi rai u ga, Jinghpaw TV shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. Ndai shiga lamang gaw, Jinghpaw mung kata na mabyin masa ni hte Rudi myu sha mung shawa ni a nsen ni hpe Myitkyina News Channel kaw nna tam dun sa ma na re. Myen Hpyen Kawmashin gaw Mali Zup hka wan masing woi awn hpung hpe bai hpawng dat ai majaw, Mali Zup masing hpe hkrang shapraw galaw na matu shakut nga ai re. Myanmar mungkawn Miwa de shata jahku laman ga sau dollar wan 600 jan na htaw sa wa ai lam ISP Myanmar gaw tsun ai. Manmaw mare kaba zing gasat poi gaw December shata 4 ya shani rai yang, laning mi hpring sai re. Ya aten na hpyen sa hpe mung tam dun ya na re. Myen Hpyen Kawmashin gaw Mali Zup hka wan masing woi awn hpung hpe bai hpawng dat ai majaw, Mali Zup masing hpe hkrang shapraw galaw na matu shakut nga ai re. Shanhte Miwa ni hpe gade hte mi dut sha ai rai rai, shanhte matut na lamu ga n re gaw, gade hte mi dut dut, uhpung gade ram mi hpaw hpaw, dai gaw gara hku mung mai byin ai ngu, ngu mada ai. မြိုင်ဖျန်တပ် အမျိုးသားကာကွယ်ရေးနဲ့ လုံခြုံရေးကောင်စီ gaw Mali Zup hka madim masing woi awn hpung hpe bai hpawng de dat ai lam, November shata 28 ya shani ndau ai pyan dan kaw tang madun da ai rai nna, August shata 29 ya shani kawn hpawng de da ai lam chye lu ai. Myen Hpyen Dap gaw ahkang aya zing ai hpang mungdan up hkang kawngsi hpe hpaw da nna, komiti, kawmashin ni hpe hpra hpra hpaw da wa ai re hte, 2025 ning July shata 31 ya shani gaw dai kawngsi hpe shaprai kau ai re. Dai kawngsi hpe garai n shaprai shi yang, 2024 ning April shata 24 ya shani, Mali Zup hka wan masing woi awn hpung hpe hpawng de da wa ai mung re. Kawngsi hpe shaprai kau ai hpang, နိုင်ငံတော်လုံခြုံရေးနဲ့ အေးချမ်းသာယာရေးကော်မရှင် ngu ai mying hpe galai kau ai mung re. Dai zawn mying galai ai hpang, seng ang ai kawmashin uhpung hte komiti ni hpe bai hpaw ninghtan da wa ai re. Dai majaw, Hpyen Dap a နိုင်ငံတော်လုံခြုံရေးနဲ့ အေးချမ်းသာယာရေးကော်မရှင် ngu ai mying hpe galai ai hpang, Mali Zup hka wan masing woi awn ai hpung hpe bai hpaw ninghtan dat ai re. Dai woi awn hpung a ningbaw gaw, Sawn Ning Hkyingmang magam dap a ningtau hkyingmang rai nna, Jinghpaw mung a nhprang sut rai hkyingmang gaw ningtau ningbaw re. Hpung a magam lit ni hpe gaw, Kunming mare kaba na Miwa kompani re ai SPIC, Yunnan International Power Investment, SPICYN a woi awn hpung hte pawng nna, magam bungli masing a matu, sawk sagawn magam bungli, ladat hpaji hte mung shawa tut hkai magam bungli ni hpe galaw ra na re lam chye lu ai. SPICYN gaw Mali Zup masing hpe nnan hkrang shapraw wa ai ten hta shang lawm wa ai, Miwa asuya madu ai လျှပ်စစ်ဓာတ်အား ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှု Corporation, CPI hpe mying galai kau ai SPIC company npu na re. Dai ning May shata hta gaw Mali Zup hka madim masing hpe jahkring kau ra ai majaw, myit hprap wan n-gun law htam hkra n lu ai re lam, ahkang aya zing Myen Hpyen ningbaw ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီးမင်းအောင်လှိုင် gaw tsun wa ai re. Dai hpang dai ning August shata 3 de gaw Mali Zup hka wan masing hte kaga masing nkau hpe Miwa hte pawng galaw nga ai lam, ahkang aya zing Myen Hpyen ningbaw gaw tsun shapraw wa ai re. Lai wa sai 2024 ning shaning ka-ang hta gaw Mali Zup hka madim hpe shawng de yaw da ai tsaw shadang hta shanem nna gawgap sa wa na matu, Miwa ni jahkrum ai lam ni nga ai nga nna, Jinghpaw mung Myen Hpyen Kawmashin hkyingmang daju Salang Hkyet Htingnan gaw Myitkyina News Channel de tsun htai wa yu sai re. Mali Zup masing hpe hkrang shapraw na matu gaw, Daru magam Salang Tan Shwe Ya lakhtak 2006 ning kawn hpang wa ai re. Myanmar mungkawn Miwa de shata jahku laman ga sau dollar wan 600 jan na htaw sa wa ai lam ISP Myanmar gaw tsun ai. Dai ning 2025 ning a lai wa sai shata jahku laman, Myanmar mungdan gaw Miwa mung de ga sau htaw sa ai hta American dollar wan 600 jan nga wa ai lam, November shata 26 ya shani ndau da ai ISP Myanmar a ndau laika kaw na chye lu ai. January shata kawn September shata laman htaw sa wa ai American dollar wan 624 manu nga ai ga sau yawng gaw, Jinghpaw mung de Sam mung na ga sau pru ai ginra kaw na re ai lam tsun ai. Ndai jahpan gaw shawng de 2024 ning na hte shingdaw yang, dollar wan 100 yawm wa ai lam tsun ai. Yawm ai rai tim, ngang ring kam mai ai ga sau madi shadaw lam hpe Miwa mungdan kawn tam madaw ai rai majaw, Myanmar mungdan kaw ga sau htu ai lam grau law wa mai ai hpe mung tang madun da ai re. Ya ten hta mung Jinghpaw mung sha n-ga, Sinpraw Sam mung ginra re ai UWSA a up hkang ginra Mai Yun, Mai Pauk hte NDAA up hkang ginra Mai Yawng Muklung ni hta mung, dai ni nnan daw de ga sau dabang 21 hta jat galaw wa ai hpe mu lu ai lam, ndau laika hta lawm ai re. Magam mi de mung dai bungli a majaw, makau grup yin hte shinggyim uhpung lam hta hkra machyi ai lam grau law wa mai ai hte, mungdan lai hkawm ai ni hta htai zawn re ai jinghku mungdan ni mung, ga sau htu shaw htaw sa ai lam ni hpe ahkyak tawn hparan na matu shajin wa ai hpe mung tang madun da ai re. နိုင်ငံတကာစွမ်းအင်အေဂျင်စီ IEA a jahpan hta mungkan ga sau htu ai lam hta Myanma mungdan gaw madung shang lawm ai hku naw nga nga ai rai nna, maning 2024 ning a jahpan hta mungkan ga sau htu shaw ai lam hta Miwa mungdan gaw sa lam shadang 61 hte nambat 1 kaw tsap nga ai rai nna, Myanma mungdan gaw sa lam shadang 16 hte nambat 2 shara kaw nga nga ai re hpe mung tang madun da ai re. 2025 ning a shata 9 laman, Miwa mungdan de maigan mungdan na ga sau htaw bang ai tan mun 52000 jan kaw na, sa lam shadang 53, tan mun 2008 gaw Myanma mungdan kaw na htaw bang ai re hpe mung chye lu ai. Shawng shaning hte shingdaw yang gaw, dai ning January shata kawn March shata laman, ga sau htaw ai shadang dan dan leng leng yawm wa ai rai hte, May shata hte June shata ni hta htaw sa ai lam grau law wa ai hpe, ISP Myanmar a ndau laika hta tang madun da ai re. Shang lawm ai uhpung ni gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA, ဝပြည်သွေးစည်းညီညွတ်ရေးတပ်မတော် UWSA, အမျိုးသားဒီမိုကရက်တစ်မဟာမိတ်တပ်မတော် NDAA ni hte Miwa company ni re. KIA up hkang da ai Jari Gik mali hpe Miwa asuya gaw, 2025 ning October shata 3 de, KIA hte jahkrum ai lam langai mi mung n nga ai sha, bai hpaw wa ai rai hte, Miwa mung hte ga sau htaw shalai ai lam yawm nga ai aten hte, aten hkrak re ai lam ndau laika hta lawm ai re. Myitkyina Mali zup lam, Lamung zup mare makau na, Myen hpyen gate ni hta, bilat ga hte n-gu ni hpe wang lu wang lang htaw ahkang shagrip da ding yang re ai lam, Mali zup lam ntsa mare na, ginra masha ni gaw tsun ai. Lamung zup mare a lahta mare ni rai nga ai, Mali zup tang hpre Awng Myin Da zawn rai ai ginra masha ni gaw, bilat ga hte n-gu dai gun rai ni hpe ra ai daram htaw ahkang n lu shi ai hte, n-gu buk 5 a lahta rai yang, buk 1 hta lap 3000 jaw ra ai sha n-ga, bilat ga buk 5 a lahta rai yang mung, dai zawn sha jaw ra ai lam, Mali zup lam ntsa nga ginra masha langai Myitkyina News Channel de tsun ai. Ya gaw yawng hpe lai shangun ai, 40 jep ai kaw nga ai le, bilat ga hte n-gu rai yang gaw law law htaw n mai, hpa na kun gaw n chye ai. Dai sha n-ga gun rai law law htaw ahkang mung n lu ai re ai hte, nta gap rung rai ni re ai, hpri rai ni htaw shalai yang mung, gumhpraw jaw ra ai re lam na chye lu ai. Myen Hpyen Commission gaw Alam mare ninghtawn, Lamung zup mare kata gik lahkawng tawn da nna, bu hkawm mawdaw ni hpe gumhpraw hta ai sha n-ga, shiga lu ai hta hkan nna jep ai lam ni laja lana galaw nga ai gik ni re. Lai wa sai October shata 23 ya shani kawn Mali zup tang hpre gik n du shi yang na, Lamung zup gik kaw dung ai Myen hpyen ma ni gaw, Myitkyina kawn Putao lung ai mawdaw ni hpe bai nhtang shangun ai lam galaw wa ai re. Dai hpang November shata 9 ya shani gaw lam bai hpaw ya wa ai re. Jinghpaw mung Danai mare kaba Catholic nawku jawng wang na, hpyen yen mung shawa ni gaw, nga shara masat da ai sun wan de dum nta gap na matu, karum kahtau ra kadawn nga ma ai re. Danai mare kaba Tukawng lak de hpyen yen htinggaw 80 ja na matu lamu ga shara lu da sai rai hte, ya ten du hkra nta n lu gap shi ai majaw, karum kahtau ra nga ai hpe tsun ai. Bai nna hpyen yen ni ya nga nga ai dabang kata na dum nta ni mung, hten za wa sai majaw, nga na matu mayak hkrum nga ai hpe, dabang lihkam gaw tsun ai. Hpyen yen mung shawa ni htawt sit nga na shara gaw, myu hte ni hte bai rai hte, lam maw kaba de hpaw tawn da ai jawng ni hte loi li sa mat ai majaw, dai maga de lawu tsang jawng langai mung gap na matu ra nga ai hpe tsun ai. Tukawng lak na dai lamu ga shara hpe, hpyen yen ni hte hpung gawn jawm mari ja ai rai nna, du na shaning hta htawt sit nga lu na matu myit mada da ai hpe chye lu ai. Danai RC nawku jawng wang hta, ya ten hpyen yen htinggaw 84 masha marai, 360 jan naw ngam nga ai rai nna, nkau gaw ginra de yi sun galaw let wa masai lam chye lu ai. Dai ginra masha ni gaw, 2018 ning na majan a majaw, Awklawt mare de na koi yen wa ai ni rai ma ai re. Manmaw mare kaba zing gasat poi gaw December shata 4 ya shani rai yang, laning mi hpring sai re. Ya aten na hpyen masa hpe mung tam dun ya na re. Gasat poi ladaw laning mi hpring ai du hkra, Manmaw gasat poi ni n tsim shi ai re hte matut manoi laja nga ding yang re. Jinghpaw mung a nambat lahkawng mare kaba rai nga ai, Manmaw mare kaba na Myen hpyen dap shara ni hpe, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA Pawng Hpawng Hpung ni gaw, lai wa sai 2024 ning December shata 4 ya shani kawn hpyen man hpaw htim gasat wa ai re. Manmaw gasat poi laning mi daram na ai ten hta, mare kaba a bung masum kaw na bung lahkawng hpe KIA Pawng Hpawng Hpung ni jum hkang da ai hpang, yinam ta htum hpang kawn gaw, Myen hpyen dap maga kawn, hpyen masing laja lana bai galaw wa ai hpe mu lu ai lam, Du Kaba Naw Bu gaw, ya aten na ga lam hpyen masa hte seng nna, Myitkyina News Channel de ya na zawn tsun ai. သူတို့ အဲ့လို ဆုံးရှုံးခဲ့တဲ့ ရပ်ကွက်တွေ နေရာတွေကို ပြန်ထိန်းချုပ်နိုင်ဖို့အတွက် တော်တော်ကြိုးစားတာကို တွေ့ရပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ဘက်ကနဲ့လည်း အရေးမကြီးတဲ့ ကျယ်ပြန့်တဲ့ အဲ့ဒီပစ်မှတ်တွေပေါ့၊ ကျွန်တော်တို့နေရာယူထားတဲ့ ကျယ်ပြန့်တဲ့ဟာတချို့တွေ သိပ်အရေးမကြီးတဲ့ ဗျူဟာမကျတဲ့ဟာဘက်ကို နည်းနည်းဆုတ်ထားတာလည်းရှိပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဆိုင်ရာမှာချထားတဲ့ နေရာယူထားတဲ့ နေရာတွေကိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ဆုတ်ပေးတာမရှိပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့လည်း ခိုင်ခိုင်မာမာနဲ့ တောင့်ခံပြီးမှ တိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့ အနေအထားဖြစ်ပါတယ်။ Ya ten hta mung Myen hpyen dap gaw nbung lam, drone, laknak kaba ni kam nna, ga lam hte hpyen man htu ai masa nga taw ai re ai hte, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA mung ninghkap gasat poi shani shagu shang taw ai re. Gasat poi hta KIA Pawng Hpawng Hpung ni kawn, Manmaw mare kaba kata na shara law malawng hpe n-gun mi alu rai nna, shara langai hpang langai gasat zing la lu wa ai re. Myen hpyen dap gaw ga lam hku matut mahkai n nga mat nna, nbung ni kawn jahkrat ya ai malu masha, laknak pala ni hpe madung kam hpa nna ninghkap nga ai mung re. Mare kaba zing gasat poi aten ladaw shata 6 a pran wan ladaw re ai, lai wa sai March shata hta Sagaing nnang nawn kaba a majaw, bai gaw gap ai bungli ni galaw lu na matu nga nna, Myen hpyen Commission gaw gap hkat jahkring ndau wa ai re. KIO kawn mung April shata 12 kawn, April 22 ya shani du hkra gap hkat jahkring ai lam ndau wa nna, gap hkat jahkring ai myit hkrum lam ni hpe Myen hpyen dap hkum nan hkan sa ra na re ai hpe ndau wa ai mung re. Dai ten hta Manmaw mare kaba a ga lam majan ni zim ai zawn rai wa ai rai tim, gap hkat jahkring masat da ai nhtoi lai ai hpang kawn gaw, gasat poi ni bai byin wa ai re. Dai hpang lai wa sai July shata 17 ya shani, Mandalay kawn Jinghpaw mung de sanghpaw hte hpyen n-gun jat na matu lung wa ai Myen hpyen dap gaw, August shata 1 ya shani, Manmaw mare kaba de du shang wa ai rai nna, de a hpang Myen hpyen dap maga mung hpyen masa shaja wa nna, KIA Pawng Hpawng Hpung ni gasat zing da ai dap ni de hpyen n-gun htu ai lam ni nga wa ai re. Myen hpyen dap gaw masha n-gun law law hte lagaw lam hku htu shadut ai, nbungli, laknak kaba, drone ni hpe jai lang nna, laja lana gap gasat ai hte gasat poi ni bai laja wa ai mung re. Manmaw gasat poi laman KIA Pawng Hpawng Hpung ni kawn, Manmaw Hpri Gang dap 7600 n-ga, Nbung dap, Amyawk dap, Amata 366, Khalaya 236, Kandaw laika sharin jawng kaw dap jahkrat nga ai Myen hpyen dap, Hpri Gang dap 5014 hte hpawn mare kaba a shara law malawng hpe zing madu lu wa ai re. Rai tim, August shata bat 2 hte September shata bat 2 lapran, dai dap ni hta na Amyawk dap Amata 366, Hpri Gang dap 5014 hte Khalaya 236 dap ni hpe Myen hpyen dap ni bai zing la lu wa ai re. KIA Pawng Hpawng Hpung ni gaw gasat poi ladaw shata 5 jan na ai hpang, May shata 20 ya shani hta Manmaw mare kaba de hpyen n-gun laknak htaw sa ai nbungli masum kaw na lahkawng hpe gap jahkrat kau lu ai sha n-ga, August shata bat 2 dai bat mi laman hta mung Myen hpyen dap a drone kru hpe jahten kau lu wa ai re. Manmaw mare kaba de ya aten na ga lam masa hte seng nna dap shara ni bai zing ai gaw nga ding yang re ai lam, gasat poi hte ni htep ai masha langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Manmaw ginram masha ni gaw Manmaw mare kaba gasat poi byin ai hpang, mare kaba kaw n shim sai majaw, shim ai shara hpra hpra de hprawng koi yen nga ding yang rai nga ma ai re. Bai wa na i nga jang gaw wa mayu ai, rai timung, dum nta ning n nga mat sai, galoi she lu wa na ngu hpe mung la ai ga rai nga, lu wa nga jang gaw wa mayu ai hkre re ai le i. Manmaw mare kaba kaw masat 21 hpyen masing yu reng ginjaw, Sakakha 21, lagaw lam dap dung 47, 121, 236 hte 237 sha n-ga, Amyawk dap dung langai, Hpri Gang dap, Matut Mahkai dap, Hpyen Rung Rai dap, Hpang Lam Karum Shingdaw dap, Hpyen Engineer dap hte tsi dap ni nga ai mung re. Manmaw gasat poi gaw lahkawng maga dap ni hpyen htu gasat ai masa re majaw, gasat poi ladaw naw galu na re nga nna, Jinghpaw mung masa sawk sagawn hkaja nga ai masha langai gaw, lai wa sai September shata hta Myitkyina News Channel de tsun htai lai wa yu sai re. Myitkyina News Channel a TV shiga lamang hpe hkap nat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.